Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq yawfjir nymrjir zaqdeuq-eu gharduq guiqlanq sharnaeq-eu garkawv mae. Kalizaq deuq-euq yawfjir nymrjir deuq-or, aqda aqma deuq-or, Miqyaer-euq garma-anr can-eu lof-aer, yawqha-euq zaqdeuq khawf, Aqda aqma-euq paeqyar-anr nawq nawq-aer Miqyaer-euq garma-anr cannya ni, yaqciq yaqcu yawmuiq-aer yamr-eu mae. Yaqciq yaqcu yawmuiq-aer mrnya ni, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Nawr nawq-euq zaq-anr ghaq bi khavlarni mr-eu gar-anr Miqyaer cawba mawf mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr kur nar, ngar of toq naeq ma. Nawr tiqpawf-iq maqsiq nya-eu zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu garkawv deuq ngar nawq-anr aernaeq ma laer aer-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqdui-euq zaq-euq gharduq nan-anr nae guiqlanq yashar-eu mae. Khawf tiqbyan jaqdaev-euq khawf, par maeqlar-awr parya jaq-eu lof-aer durni, guiqlanq saflar paw-euq gharduq guiqlanq shar-eu, shar-euq khawf parya shar-eu mae. Nan-anr mrjeq mrkawv, daefjeq daefkawv bipyeuf-awr nae yashar-eu mae. Aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr Miqyaer-euq lafkhoer, aqyawfmaf-euq gharduq aqjeq noeqtmq luf-eu nya laer bisiq-awq. Aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq khawf bipyeuf lar-awq. Miqyaer-euq dawq heudeuq yur-awr nae maqngaer ni guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Ngaq-euq nuima dawqtawvluf, ngaq-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, ngaq-euq ghaq dawqtawvluf, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ngar gaqnya ni cawba laf-awq. Daef-eu saflar garma tiq kanr-anr nawr ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awq. Ngar nawq-euq maeqshi yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawq-euq nuikhanr byanni mrmawf-eu nuima anr-eu ma. Nawq nae maeq-eu tsov-euq dawqdeuq nuima lafkhoer boftaq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq ngaq-euq maeqshi taqdaeq kaq naeqlaf. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu khawr-eu nawq-euq sarjax yif-eu jeq nae ngaq-anr khawteq khawpir naeqlaf-awq laer yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, nawq-euq dawqpae tiq her ghaq yashir-awr, nawq-euq yawtaw tiq muir ghaq yashir khawf, nawq-anr tiqjeq-iq maqbi guqlar. Nawr khar ir kharlar gar bi khawpir-eu gharduq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq biftaq-euq mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq-euq zaqdeuq-aq, mirkhanq heukhanq lafkhoer baoq anr-awr, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uqdeuq guiqlanq ya taef-a. Aqyawfmaf-euq nymrjir smrmuiq smrbaw bawlar-awr, mqmaq maqbyav zarzir guiqlanq baw taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf marmarni ghae-eu guiqlanq mae. Yaqsiq tsawrganr-euq armar laf-anr zirbaw zir ya-eu jeq anr-awr, yaqsiq tsawrganr-euq arcar laf-anr pyurshuir khawr-eu myavpyawq narmaer anr-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khar ir gar laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq garma-anr nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Nawr garma can ngae, nawq-anr dawq khoerdeuq maeqnaeq-awr, nawr yufkhav ngae, nawq-anr lofpir-awr, nawr noeqlar ngae, nawq-anr dawqja jacawq taef-a. Nawq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq-awr, nuisar of-awr bibaw biya le ma. Yawtsaq yawdawr jeq nawq-anr ghaq bi khavlar-awr, guv-eu gav-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr nawr yabuq ir taef-a. Ngaq-anr kur nar, ngar of toq naeq ma. Nawr tiqpawf-iq maqsiq nya-eu yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu garkawv deuq ngar nawq-anr aernaeq ma. Uqcif mirlan ni tor tor-aer Sanqpaq Miqyaer-anr gurgaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 21, yawhuiq 14 yawnyir 21 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr gaq-euq mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Ngar khawf aqyawfmaf-anr gaq-awr, ngaq-euq ghawrmawr aqyawfmaf-anr byacaevni bimawr ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawtsaq yawdawr-euq yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr caw tae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharya gaq-eu deuq taef-aer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf yawf noeqdov-awr aer maeq-eu maqngeur-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Teumirnae, Kali lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer-ni mr duidui-awq. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr duidui-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu yanq-eu lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr yawdaef taq daef. Jan-eu tsawrhaq khawr-eu maqjan-eu tsawrhaq laer khoerlof-aer maqdaef taf nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer tiqgar taf nya ta. Yawshaef khawr-eu yawzanr aqjox-aer tiqgar jav nya ta. Nawmaf-anr Kali-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq laf ghaq-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Nawmaf-aq, Miqyaer gaqdui dui-eu zaqdeuq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-anr durlarni laejae-awq. Kali aqdui-anr gaq-euq mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu shawdui dui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq lawrnaeq laf-eu gar durni, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer daef-awq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awr daef-awq. Nawmaf khoerlof-aer daef-eu tsaq duidui mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu yawrdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq safjav dzaqtaq-euq yawrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawr yawqjeq navluf-eu lafkhoer bawle yale-awr, mirtsaq khoertav daef ngae zir baw zir ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf lafkhoer nawr bawle yale taef-a laer aer-eu, shiqshaq jir paw taf-eu jeq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar paw taf-eu kakhof-eu jeq maqaer, saflar yadaef-eu jeq maqaer, mqmaq maqbyav yazir mq khoertav Kali naeq-aer yadaef yajawr ler-eu jeq-anr khawf, bawle yale-eu jeq ya-euq gar khawf aerkeuv taq-euq jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba taef-a. Kali nae bif-eu tsaqler dzoerler-eu jeq khoer-aq, nawmaf tiqjeqpaq mr-eu laer noeqcaev ngae, nawmaf-anr garma sheuqmaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer tsaqler dzoerler-awr, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflar-eu gharduq, Miqyaer nae nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu maqtsaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqnanq aqcoer maeq-eu lof-aer, aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar paw-euq aqcoer maeq-awq. Saflar paw-euq aqcoer dawr nar, saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawfjir khawr-eu yawfjir Kalizaq-euq yaqciq yaqcu mr-eu garkawv Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, yawfjir mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr nar maqmuiq-a laer aer-awr, aqli-anr bi cawba-eu gharduq aqbur-anr parbae-euq mae. Teumirnae, heugar nae yawfjir dovlar bawlar-euq mae. Yawfjir nymrjir-aq, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, teumirnae, yawqha nae sheuqdanq jaq-eu yawqha-euq miqzaq ghaq naeq-aer nuikhanr shir-awr daeqtaq jawrtaf-eu lafkhoer, byawqgha mawrgha-eu-aq tsaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, khaqcaev caev har lof-aer arghaer muiqdui dui-eu nawq nae sheuqdanq jaqtaq-eu, nawq-euq miqzaq nawq-anr murgar caer ghaq-awq. Aqyawf-euq nuigaq nae nawq-anr bi canlanr-awq laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, poeq-eu muiq-eu miqzaq-aq, yaqyo-euq khanqsaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, daq gaq-eu miqzaq-aq, yaqyo-euq shaqyoeq lavbuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, yaqmiqzaq yawmuiq ya-euq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqyaer-euq guiqlanq ya-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq ya-euq mae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Pyurshuir-aq, nymrmuiq Aqda-euq jeqbir pyeuf mae. Miqzaq yawbymr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqzaq yawbymr tiq ghaq povmawr-eu arnavni shaq-eu nga. Miqzaq yawbymr tiq ghaq khaqlo saer navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr ghoecoer taqcoer-awr, tiqjawr-iq maqshaq maqyan ler-a. Aqyawf yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni, khaqdzerzaq-anr mrcu-awr coeqler civler-eu jeq maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq ghovshaw nya-eu miqzaq-aq, Miqyaer nae bif-euq mae. Pyurshuir-aq, nymrmuiq Aqda-euq jeqbir pyeuf-eu mae. Miqzaq yawbymr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqzaq yawmuiq gha mawr-eu deuq muiq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq siqnya-eu mirnae nymr tsov muiq myawqganq jeqsar byan-eu mae. Nymr tsov-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr khoertav yeudanr yaka-eu mae. Yaqsiq nuiganr anr nar, arpoeq khav-awr, muiq-eu myawqganq deuq nymrma bawvlaw-aer byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq poeqdui dui-eu miqzaq heulof-aer ghae-eu mae. Aqyawf shaqnmr shaqpar mr-awr maeqtsoeq guf-eu tiqjawr-iq maqnaqler-a. Bawgaf sharbaoq lof-aer dzaqdzaq dawrdawr irkanr shar-anr nya-eu yawbymr mae. Aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq dzaq-eu gharduq lavsav-eu yawbymr mae. Yaqmiqzaq yaqkhav deuq-anr gar birnaeq nya-eu yawbymr mae. Aqyawf nae pov ya taq-euq pyur yurdov-awr mirtsaq yeur-awr aqgaf yarkmr mr-eu mae. Aqyawf-aq, myawq mrcoer duidui-eu mae. Zifdan ni ghae-eu lafkhoer ghawqmya jeq mrdov shardov nya-eu mae. Aqyawf-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq nya-awr, maef-eu shuf-eu tsawrhaq-anr bidzaq bidawr nya-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq mirkhanq-anr tsawrmyanr dov-eu aqyuif aqtsu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr yawzeu baw-eu mae. Aqyawf-aq, nuima zifdan ni ghae-eu lafkhoer, aqkar-euq gharduq khawf khanq maqlanr-a. Aqyawf-aq, nymrjir lafkhoer khar loq-eu jeq-anr khawdoe nya-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aer-eu, Bym-eu byaev-eu yaqmiq ghawqmyani jawr taef-a. Aerkhawf, nawr lof-aer tiq ghaq-iq maqbym jeq-a laer jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nae bi khawf mawf-eu jeq maqir-ar. Arghaer muiq-eu jeq khawf maqgmq-a. Miqyaer nuima tsaqni daef-eu mr-eu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu yaqmiq-anr aqcawq jaceuq taef-a. Heu-aq, yif-eu gmq-eu arghaer muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq lafkhoer aer-eu, miqzaq-anr khaeq-awr khof-eu gar Miqyaer byaerdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer khawngae, Miqyaer aer-eu, Nymrdanq ghawq gar ngar byaerdui dui nya laer aer-eu mae. Nawmaf tiqghaq na, yawqha-euq miqzaq-anr khaeq-eu yif-eu jeq janr gar ngar maqkhawf nanr nya-a. Yawqha-euq miqzaq-anr sarjax maqya puiq-a laer, maqshir tiqyir noeqtaq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq heu-aq, khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq dm-eu ghaq-eu jeq-anr taf-eu mae. Yaqmiqzaq khawr-eu khaqdzerzaq aqjox-aer dm-eu ghaq-eu tsaq nga. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 7 hawr 9, yawhuiq 11 yawnyir 7 hawr 9 lafkhoer hawsher, aqjox-aer mr-eu tsaq nga laer maeqnaeq laf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, uqdzanq dzanq-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq Miqyaer-euq myavpyawq narmaer pyeuf-eu mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq myavpyawq narmaer pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq-euq lafkhoer nae khaqdzerzaq-anr baedov taq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq lafkhoer nae yaqmiqzaq-anr baedov taq-euq mae. Khaqdzerzaq yaqmiqzaq-euq gharduq baetaq-euq khawf maqngeur-a. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq gharduq laer baetaq-euq mae. Teumirnae, 10 jeq tiqjeq lafkhoer aer-eu, yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq deuq-anr yawzeu baw-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aerdawq narhaq-eu lof-aer, yawqha khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 11 jeq tiqjeq, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq-aq, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbyav-a. Kali-aq, Kalizaq armur-anr bidzaq bidawr-awr bosav-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr bosav-eu mae. Kali-euq ghawrmawr laer aer-eu heu-aq, Kalizaq armur-anr aermawf-eu mae. Kali-aq, Kalizaq armur-anr saflar paw-euq saflar-euq jar bidzaq gar aermawf-eu mae. Jarlif heudeuq aqdui yawqghaq navluf-anr khawf taf-eu mae. Khaqdzerzaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr yagaq-awr, yawqha-euq miqzaq deuq khawf khaqdzerzaq deuq-anr yagaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teulof-aer durni, Kali hawr-eu Kalizaq armur-anr khawf aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 12 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr tiqbyan ni ya khageuf-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq nae bi uvlanr-awq. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf yagaq mae. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, miqzaq yawzaq yawkaq maqaer, aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq yawkaq maqaer, maqghoer maqgaq nya nar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr aertaq-euq mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui haw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf hawr. Arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui haw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr. Arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawq Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.